הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך, מסכת שבת, דף קי"ח. ס'האבן מיר נאך פיר ווערטער אונטן דף קי"ז עמוד ב'. ס'האבן מיר געהאט פריער א מחלוקת, רב חידקא האלט אז מ'דארף עסן שבת פיר סעודות, די חכמים האלטן אז מ'דארף עסן שבת דריי סעודות. פרעגט די גמרא א קשיא אויף רב חידקא, תנן אונז האבן מיר געלערנט אין די משנה נפלה דליקה בלילי שבת, אז ס'ברעכט אויס א פייער פרייטאג צונאכטס, מצילין מעגסטו נאר ראטעווען מזון שלש סעודות, מאי לאו מיינסטו דען נישט די משנה רעדט זיך דלא אכל ער האלט נאך פאר די סעודה מעג ער גיין ראטעווען נאר דריי סעודות, איז א קשיא אויף רב חידקא וואס רב חידקא האלט אז מ'דארף עסן פיר סעודות, לויט רב חידקא וואלט די משנה געדארפט זאגן גמרא לא, די משנה קען זיך רעדן דאכל. אויב פרייטאג צונאכטס נאך די סעודה ברעכט אויס א פייער, ראטעווע דריי סעודות פאר בייטאג, פארקערט, רב חידקא קען נאך האלטן. זאגט די גמרא ס'שטימט דאך אבער נישט ווייטער, שטייט ווייטער אין די משנה אויב ס'ברעכט אויס א פייער שחרית איז מצילין מזון שתי סעודות, מעגסטו נאר ראטעווען צוויי סעודות ווייל איינס האסטו שוין געגעסן ביינאכט, מאי לאו מיינסטו דען נישט דלא אכל, ער האלט פאר די ערשטע סעודה, זעה איך א קשיא אויף רב חידקא ווייל רב חידקא האלט דריי סעודות בייטאג. די גמרא לא, רב חידקא קען עס איינזעצן דאכל שחרית האט אויסגעבראכן א פייער שבת צופרי נאך סעודה, נאך צוויי סעודות. פרעגט די גמרא ס'שטימט נישט ווייטער, שטייט אויב ס'ברעכט אויס א פייער ביי מנחה מצילין מזון סעודה אחת, מאי לאו דלא אכל ער האלט פארן עסן איז נאך איין סעודה קענסטו עסן, לויט רב חידקא האסט דאך נאך צוויי סעודות, זאגט די גמרא לא, דאכל, ער האט שוין געגעסן די דריטע, ער האט שוין געגעסן פרייטאג צונאכטס, שבת צופרי, נאך א סעודה, יעצט האלט ער פאר די לעצטע סעודה, פרעגט אבער די גמרא והא מדקתני סיפא, אין די סיפא שטייט רבי יוסי אומר לעולם, ס'איז נישט משנה ווען די פייער ברעכט אויס צו צופרי צו ביינאכט, אלץ מצילין מזון שלש סעודות, איז געדרינגען מכלל דתנא קמא. שלש סבירא ליה, יא? ס'טייטש, תנא קמא האלט אויכעט דריי, נאר ס'איז חילוק ווען די פייער ברעכט אויס. וואלט די תנא קמא געהאלטן פיר, שיטת רב חידקא, וואלט רבי יוסי געקומען זאגן לעולם פיר. רבי יוסי האלט, מ'לאזט אים אלץ נעמען וויפיל ער מעג עסן, ס'האט נישט צו טון וויפיל ער האט געגעסן. איז דאך לכאו' ענטפערט די גמרא גערעכט, אלא מחוורתא מתניתין דלא כרבי חידקא, די משנה איז נישט רב חידקא, רב חידקא האלט פיר סעודות, די משנה האלט דריי סעודות. גייט די גמרא פרעגן א אנדערע קשיא, שטייט אין מסכת פאה, והא מדתנן, מי שיש לו מזון שתי סעודות, אויב איינער איז א ארעמאן מעג ער נעמען צדקה, אבער אין צדקה איז דא אפאר סארטן צדקה, ס'איז דא א ארעמאן, נאכדעם דא א ערי ארימאן. עני ואביון מי גוזלו איז דא א איז ווער ס'האט צוויי סעודות א נארמאלע טאג עסט א מענטש צוויי סעודות די גוים האבן איינגעפירט לאנטש און דארט איז דא בראנטש אבער על פי תורה איז דא פרישטאג מיט נאכטמאל צוויי סעודות א טאג שבת דריי סעודות דאס טייטש שבת צופרי, שבת ביי מנחה, און נאכדעם די מוצאי שבת, דאס איז שוין פון יעדן טאג צוויי סעודות צופרי און ביינאכט. שטייט אין מסכת פאה מי שיש לו מזון שתי סעודות לא יטול מן התמחוי, ער קען נישט נעמען פון וויאזוי הייסט דאס וויאזוי ער האט דארט נו? נישט תומכי שבת. וויאזוי הייסט זיין פלעיס? משביע! ס'איז דא תומכי שבת וואס טייטש ס'איז דא מ'געט געלט, נאכדעם דא מ'געט פעקלעך, נאכדעם דא מ'געט פלעיטס. תמחוי. דאס איז מען געט דיך מען געט דיך א פארשען ווער ס'האט ווער ס'האט מזון ארבע עשרה סעודות ווער ס'האט פאר א וואך וויפיל עסט מען אין א וואך? זיבן טעג פערצן סעודות לא יטול מן הקופה דאס טייטש אזוי א ארעמאן וואס האט היינט נישט צו עסן ער מעג אריינגיין אין תמחוי נעמען עסן. אויב איינער האט פאר היינט צוויי סעודות ער קען נישט נעמען פון די תמחוי, ער קען נעמען פון די פושקע וואס מען טיילט אויס געלט צו קענען קויפן עסן, אויב האט ער שוין פאר די גאנצע וואך טארסטו נישט נעמען פון די קופה אויך נישט, זעה נעקסטע וואך וואס איז. מני ווער די משנה? רב חידקא האלט שבת עסט מען פיר סעודות, די חכמים האלטן שבת עסט מען דריי סעודות, לויט די חכמים וואלט געדארפט זיין ווער ס'האט פופצן סעודות, ניין, לויט רב חידקא איז 16. שבת עסט מען דריי. ער טוט שוין מוצאי שבת פון די נעקסטע סעודה. ניין, פרייטאג צו נאכטס איז נאך פון פרייטאג. פרייטאג צוויי סעודות, זונטאג צוויי סעודות, מאנטאג צוויי סעודות, פרייטאג צוויי סעודות, איז זעקס טעג א וואך, שבת. האסט א דריטע סעודה, לייג איך צו א סעודה אינמיטן. מ'לייגט דאך צו אינמיטן. וואס הייסט מלוה מלכה? ס'איז פאר זיבן טעג, זיבן טעג צופרי און ביינאכט איז פערצן. לייגסט צו א מנחה אינמיטן, א שלש סעודות. איז פרעגט די גמרא לא רבנן ולא רב חידקא אי רבנן חמסרי. פופצן, אי רב חידקא שיסרי, לא רבנן. אבער דא, קוק אהער, דו פרעגסט מיך ער דארף האבן פופצן סעודות? ניין, אנטשולדיגט. ואמרי לה, מאי דבעית למיכל באפקיה שבתא, וואס דו ווילסט עסן מוצאי שבת ביי די סעודה, אכליה בשבתא. סאו קוק אהער, לאמיר זאגן ער האט, ער האט פערצן סעודות, קענסטו נאכנישט נעמען קיין געלט די וואך, איי ער האט נישט פאר שלש סעודות, נעם די סעודה וואס דו ווילסט עסן מוצאי שבת, רוק עס פאר שבת נאכמיטאג, סאו דו האסט פערצן סעודות. און אפילו תימא זאגט די גמרא לימא רבנן היא ולא רב חידקא, סאו איך האב פון דעם א קשיא קעגן רב חידקא, ווייל רב חידקא איז זעכצן זאגט די גמרא ניין, אפילו תימא רב חידקא ווייל מ'קען אים נאך א עצה געבן, דאמרינן ליה מ'זאגט אים מאן דבעית למיכל במעלי שבתא, וואס דו ווילסט עסן פרייטאג נאכמיטאג אכליה לאורתא, עס. מאי דבעית למיכל במעלי שבתא. ניין, וואס דו ווילסט עסן פרייטאג צופרי, עס ביינאכט, און שבת וועסטו האבן, שבת בייטאג אליינס וועסטו האבן נאך סעודות. פרעגט די גמרא וכולי יומא דמעלי שבתא בתעניתא מזנינן ליה, סאו ער זאל פאסטן א גאנצע ערב שבת, ווייל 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 ער טאר נישט נעמען קיין געלט פון די קופה, ווייל ער האט נאך געלט פאר די וואך, און מען זאגט אים די שבת'דיגע פרי. זאגט די גמרא, אלא. איך קען איינזעצן די משנה זאל שטימען מיט רבנן מיט רב חידקא לויט רבי עקיבא. הא מני ווער איז די שיטה פון מסכת פאה? רבי עקיבא היא דאמר עשה שבתך חול, א מענטש זאל עסן שבת צוויי סעודות אזוי ווי אין די וואכן, נעם נישט פון צדקה ואל תצטרך לבריות, זאלסט נישט דארפן צוקומען צו מענטשן. קומט אויס קענסט מיר, איך קען דיר איינזעצן די משנה זאל שטימען מיט ביידע, העלא? העלא? די משנה פון מסכת פאה איז ווער? רבי עקיבא. שבת קומט א מענטש צוויי סעודות, און ס'קען ווייטער שטימען מיט די רבנן, מיט רב חידקא. פרעגט די גמרא א צווייטע קשיא, והא דתנן שטייט דאך דארט אין די משנה, וואס? עשה שבתך חול. עס איז אזוי ווי אין די וואכן. אזוי האלט רבי עקיבא, א מענטש זאל נישט צוקומען צו קיין, צו קיין, צו קיין בארגן קיין געלט, א מענטש זאל נישט צוקומען צו קיין חובות. מוהרא"ש האט אזוי געזאגט האט ער אזוי געטון יארן, ער האט נישט געהאט קיין געלט נאך די חתונה, ער האט געדרוקט די רבי'ס ספרים, מוהרא"ש איז געווען א קלוגע מענטש, מוהרא"ש איז געווען א קלוגע מענטש, ער מאכט א חשבון, ווי לאנג איז מען דא? די פאר יאר? כ'וועל האבן סעמאן פיש? כ'וועל האבן קניידלעך? ניין, כ'וועל דרוקן ספרים, כ'וועל אריינברענגען די רבי אין די גאנצע וועלט, געגעסן סארדינס, א פושקע סארדינס קאסט א קוואדער, מיט א בילקעלע, דאס האט מען געגעסן יארן. און מוהרא"ש האט זייער מחשיב געווען זיין ווייב, דאס איז געווען איר צדקות אז זי האט מסכים געווען אזוי צו לעבן אבי מען זאל קענען קענען ווייטער דרוקן דעם רבינ'ס ספרים. זאגט די הייליגע גמרא, פרעגט די גמרא והא דתנן אין פוחתין לעני העובר ממקום למקום, ווען א ארעמאן קומט, ער האט אריינגעוואנדערט, א אינגערמאן האט אריינגעוואנדערט אין קרית ברסלב, איז געבט מען אים, לאמיר זאגן פאר יענעם טאג, געבט מען אים מככר, א ברויט וואס קאסט א פונדיון, א חלה וואס א בילקעלע וואס קאסט א פונדיון, ווען די פרייז אויף מעהל איז ווען פיר סאה מעהל קאסט א סלע. ווייסט ווי ס'ארבעט געלט? כ'קען נישט זאגן א בילקעלע פאר א דאלער, אפשר יעצט די פרייז אזוי הויעך אז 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 פאר א דאלער באקומסטו א מיני ראול. ווען פיר סאה מעהל פארקויפט זיך פאר א סלע, געבט מען פאר א פאר א ארעמאן א ככר וואס קאסט א פונדיון. לן. ניין, דאס איז די פרייז אז זאל קענען האבן צו עסן פאר צוויי סעודות. דאס טייטש, טייטש ווען פיר סאה מעהל איז א סלע, איז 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 פארקויפט זיך א ככר פאר א פונדיון וואס מען קען עס צוטיילן פאר א פרישטאג מיט א סאפער. לן אויב וויל ער איבערנעכטיגן דארט, דעמאלטס נותנין לו פרנסת לינה, געבט מען אים שוין. די גמרא וועט שוין באלד זאגן וואס מיינט מען געבט אים אזוי ווי צו שלאפן, מ'וועט באלד זען. אם שבת, אויב וויל ער בלייבן שבת דא אין שטאט, נותנין לו מזון שלש סעודות, געבט מען אים מזון שלש סעודות, איז לכאורה לימא אז די משנה איז ווער, דאס איז די רבנן ולא רב חידקא. ווייל רב חידקא, לויט רב חידקא וואלט מען אים געדארפט געבן פיר סעודות, די גמרא לעולם אין אמת'ן אריין רב חידקא, כגון דאיכא סעודה בהדיה, ער האט ער האט איין סעודה מיט זיך, דאמרינן ליה, מ'זאגט אים הא דאיכא בהדך אכליה. איז אויב וואלט ער ווען נישט געהאט געבט מען אים טאקע פיר סעודות, פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט, און זונטאג ווען ער גייט אוועק וכי אזיל בריקן אזיל, סאו קומט אויס. אויב דו ביסט אים מכריח אויפצועסן זיין אייגענע לאנטש, זיין אייגענע ראול וואס ער האט זיך מיטגענומען פאר שבת, פאר זונטאג, עט ער דאך נישט האבן זונטאג. זאגט די גמרא דמלוינן ליה סעודה בהדיה, מען געבט אים צו זונטאג נאך א סעודה ער זאל קענען ער זאל האבן וואס זונטאג צופרי ווען ער גייט אוועק, אבער על כל פנים שבת עסט ער אויף זיין איבעריגע סעודה קען אויסקומען די משנה ווי רב חידקא. אז מען רעדט שוין פון די משנה מאי פרנסת לינה, וואס מיינט מען געבט אים פרנסת לינה? אמר רב פפא פוריא, מען געבט אים א מאדראץ ובי סדיא, א מאדראץ מיט א קישעלע. בי סדיא איז א קישעלע. זאגט די הייליגע גמרא תנו רבנן קערות שאכל בהן ערבית, די דישעס, די געצייג, די עסצייג פון פרייטאג צונאכטס, מדיחן מעג מען אויסוואשן פרייטאג צונאכטס מיט וואסער, ס'איז נישט אזוי ווי דו גרייסט עס אן פאר מוצאי שבת ווייל איך וויל עס קענען האבן פאר שבת צופרי, אזוי פירט מען זיך יא, פרייטאג צונאכטס נאך די סעודה פאר מען גייט שלאפן וואשט מען אויס די דישעס, קאלט וואסער, אז צופרי זאל מען האבן. ביי ענק פירט מען זיך נישט אזוי? ביי אונז פירט מען זיך אזוי, ביי אונז גייט מען קיינמאל נישט שלאפן נאר ווען אלעס אלעס גרייט איז פאר מארגן. איז שחרית, נאך צופרי סעודה מעג מען נאך אלץ וואשן, אויב דו גייסט עסן שלש סעודות אין די דישעס, מדיחן לאכול בהן צהריים, ביי צהריים איז מדיחן לאכול בהן מנחה, אבער מן המנחה ואילך שוב אינו מדיח, ווייל דו גייסט שוין נישט דארפן האבן פאר שבת, ביסט דאך מכין פאר חול, אבל כוסות וקיטוניות וצלוחיות, מענטשן טרינקען דאך א גאנצע צייט, מען טרינקט דאך א גאנצן טאג. איז מדיח והולך כל היום כולו אפילו נאך מנחה לפי שאין קבע לשתיה. אז מען רעדט שוין פון סעודת שבת און מיר האבן דא אזא צוקערדיגע דף, אזא שיינע דף, אמר רבי שמעון בן פזי אמר רבי יהושע בן לוי משום בר קפרא כל המקיים שלש סעודות בשבת, ווער ס'עסט דריי סעודות שבת ניצל ווערט ער געראטעוועט משלש פורעניות, פון די צרה וואס גייט זיין פאר משיח גייט קומען חבלו של משיח, אזוי ווי חבלי לידה פאר א פרוי האט א קינד גייט זי דורך א שוועריקייט, זיין פאר משיח גייט קומען און זיין חבלי. חבלי לידה פון משיח, ווער ס'וואשט זיך סעודת שבת און ער פרייט זיך ביי די סעודת שבת אין מדינה של גיהנום ומלחמת גוג ומגוג, סעודת שבת דאס איז א יסוד אין אידישע לעבן, מען זיצט ביי די סעודה און מען פרייט זיך, אזוי ווי שטייט אין זוהר הקדוש פרשת ויקהל, און ס'דא אידן וואס פירן זיך צו זאגן דעם שטיקל זוהר ביי די סעודה, ר' שמעון איז געזיצן ביי די סעודה והוה חדי און האט זיך געפרייט, והוה אמר דא היא סעודתא דמהימנותא, יעצט איז א סעודה פון אמונה, אונז גלייבן מיר אינעם אייבערשטן אז די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, והוה אמר און ער האט געזאגט, אז תתענג על השם, דא היא סעודתא דמהימנותא, וחבלו של משיח כתיב הכא שטייט יום, שטייט דאך אכלוהו היום, וכתיב התם הנה אנכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בוא יום השם. הגדול והנורא זוך יום יום און ווערט ער געראטעוועט פון דעם מדינה של גיהנום כתיב הכא יום וכתיב התם יום אעברה היום ההוא ס'וועט קומען א טאג פון צארן און מלחמת גוג ומגוג כתיב הכא יום וכתיב התם ביום בוא גוג. זאגט די הייליגע גמרא אמר רבי יוחנן משום רבי יוסי כל המענג את השבת ווער ס'פרייט זיך שבת ער האט א פארגעניגן שבת אין ענגליש זאגט מען ער ענדזשויט זיך שבת. נותנים לו נחלה בלי מצרים, מען געבט אים א נחלה, א רחבות, אן קיין עק, ס'דא אמאל א מענטש ער פארדינט געלט אבער ביז דא, ער פארקויפט מילך, וואס קענסטו שוין מאכן פון מילך? וועסטו מאכן, וויפיל וועסטו מאכן א יאר? נאר דא אן א עק, א מענטש באקומט נחלה אן א עק, שנאמר, אז תתענג על השם, והרכבתיך על במתי ארץ, והאכלתיך נחלת יעקב, נחלת יעקב, לא שאברהם, שכתוב בו כי מתהלך בארץ לארכה ולרחבה, לארכה ולרחבה, און נישט מער, אייבערשטער פאר אברהם אבינו, וואק אריבער, וואק אריבער די לענג און די ברייט פון ארץ ישראל, ולא שיצחק שכתוב בו כי לך ולזרעך אתן את כל ארצות האל, דווקא ארצות האל, אלא כיעקב שכתוב בו ופרצת ימה וקדמה, צפונה ונגבה, אן קיין עק, מערב מזרח צפון דרום. רב נחמן בר יצחק אמר, א מענטש איז מענג את השבת ניצל משעבוד גליות, ער ווערט נישט אונטערטעניג ווען ער איז אין גלות, כתיב הכא והרכבתיך על במתי ארץ, וכתיב התם ואתה על במותימו תדרוך. אמר רב יהודה אמר רב, כל המענג את השבת נותנין לו משאלות לבו, מען געבט אים וואס ער דארף, וועגן דעם קומט די יצר הרע פאר שבת, קלאפט אראפ די מוט פון א מענטש, ער בלאזט שוין. פארוואס? אה, האסט נאכנישט געמאכט, איך האב דיר געהייסן מאכן די קוגל. וואס איז אנדערש סתם א קוגל? און וואס איז אנדערש עסן אביסל חלה און פון דעם שפירן טעם קוגל? און וואס איז נישט געהאקט איך דארף קאלטע פרי דארף קאלטע סעלצער און קאלטע ביר? קומט יצר הרע אן און האסט א גמרא? שנאמר ויתענג על השם ויתן לך אוי אוי ויתענג ויתענג על השם אוי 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 ויתענג על השם. ויתן לך משאלות לבך, אויף די ווערטער איז עס? אדער איך מאך עס יעצט? עונג זה איני יודע מהו, וואס מיינט עונג? ווייל כשהוא אומר וקראת לשבת עונג, זעה איך שוין דאס איז עונג שבת. אה! וואס איז עונג שבת? במה מענגו, וואס זאל איך עסן? וואס מיינט עונג שבת? רב יהודה בריה דרב שמואל בר שילת משמיה דרב אמר, בתבשיל של תרדין, א גוטע וועדזשטעבל סעלעד, ודגים גדולים און גרויסע פיש, ושומין וראשי שומין, און קנאבל. זאגט רש"י חשובים היו להם, דאס איז געווען פאר זיי חשוב. אבער למעשה שטייט דאך אזוי מען זאל עסן יעדע, אין שולחן ערוך שטייט פלייש, פיש, וויין. רב חייא בר אשי אמר רב, אויב איינער האט נישט קיין געלט אפילו דבר מועט, או לכבוד שבת עשאו, הרי זה עונג. האסט נישט קיין געלט, אבער איך האב עס געמאכט לכבוד שבת, דאס איז עונג. מהו, אמר רב פפא כסא דהרסנא, סארדינס. קליינע פישעלעך, כבוד שבת האב איך עס געקויפט. אז מען רעדט שוין פון די שיינקייט פון שבת, אמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, כל המשמר שבת כהלכתה, אויב איינער היט אפ שבת אפילו עובד עבודה זרה כדור אנוש, זיי האבן דאך אנגעפאנגען דינען עבודה זרה, די דור אנוש, זאגט רש"י התחילו לעבוד עבודה זרה, אז הוחל לקרוא וכו'. מוחלין לו איז מען אים מוחל, שנאמר אשרי אנוש יעשה זאת, שומר שבת מחללו אל תקרי מחללו, אלא מחול לו. אמר רב יהודה אמר רב אלמלא שמרו ישראל שבת ראשונה לא שלטה בהן אומה ולשון, וואלטן אידן געהיטן די ערשטע שבת, כ'מיין נישט די, וואלטן נישט געווען אין זיי קיין שום אומה ולשון שנאמר ויהי ביום השביעי יצאו מן העם ללקט, שוין. שוין געווען מענטשן דתן ואבירם, אייבערשטער האט געזאגט שבת פאלט נישט קיין מן, און זיי זאגן ניין, זיי האבן אויסגעווארפן מן פרייטאג און מחלל שבת געווען, וכתיב בתריה ויבא עמלק, אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בר יוחאי אלמלא משמרין ישראל שתי שבתות כהלכתן, וואלטן די אידן געהיט שבת צוויי שבתים מיד נגאלין, וואלט גלייך געווען די גאולה שנאמר כה אמר השם לסריסים אשר ישמרו את שבתותי א לשון רבים וכתיב בתריה והביאותים אל קדשי ושמחתים בבית תפילתי יעצט קומען די גאולה יעצט וועט מען זעהן מען גייט אריין פארן דא פון שבת און מען וועט זעהן נאכדעם ווי אלע אמוראים האבן געזאגט אזוי ווי איך קען באשטיין צו זיין אין גן עדן מיט די סארט מענטשן אמר רבי יוסי יהא חלקי איך וויל האבן א חלק איך וויל האבן א פארט איך וויל זיין פארט מאוכלי שלש סעודות בשבת, פון די מענטשן וואס עסן דריי סעודות אין שבת, זיי האבן זיך מחיה געווען מיט די מיט די עסן דריי סעודות שבת, דאס קענסט דאך טון. א מענטש זאגט איך קען נישט לערנען קיין רציפות, איך קען נישט דאווענען קיין לאנגע דאווענען, עסן קען איך. איך וויל האבן א חלק אין די וואס עסן דריי סעודות שבת, אמר רבי יוסי, יהא חלקי מגומרי הלל כל היום, איך וויל האבן א חלק פון די אלע וואס זאגן הלל יעדן טאג, ויאמר הלל יעדן טאג איני, טאר דאך נישט זאגן הלל יעדן טאג, ואמר מר הקורא הלל בכל יום, הרי זה מחרף ומגדף, ער מאכט ליצנות פונעם אייבערשטן. זאגט רש"י ווייל די נביאים האבן מתקן געווען די פרקים פאר שבח והודאה, א מענטש זאגט עס יעדן טאג, מאכט ער אזוי ווי כמזמור שיר ומתלוצץ. זאגט די גמרא ניין, ער מיינט צו זאגן כי קאמרינן בפסוקי דזמרה, זאגט רש"י שני מזמורים של הילולים, הללו את ה' מן השמים, הללו קל בקדשו, איך וויל האבן א חלק מיט די מענטשן וואס דאנקען דעם אייבערשטן. אונז אונז ווערן מיר פארשעמט אביסל פון דעם, ניין? ווייל אונז האבן מיר א חלק אין א ביזנעס, אונז האבן מיר א חלק אין סטאקס, אונז האבן מיר א חלק אין אין אין, קען, ווייסט מען פארט, יעדע מאל מ'פארט דורך, איך ווייס נישט צו ס'איז אמת צו נישט, אבער יעדע מאל מ'פארט דורך די דזשי דאבליו ברידזש, זאגט איינער די בילדינג באלאנגט פאר די און די מענטש פון מאנרא. איך ווייס נישט. איך האב גרויס רחמנות אויף אים, ווייל ער האט דארט BLM, בלעק לייוו מעטער, אפאר טויזנט משפחות וואס ווילן נישט צאלן קיין רענט, און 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 מ'זאגט אים מ'גייט יא צאלן מ'גייט נישט צאלן, איך האב גרויס רחמנות אויף אים. אבער איך טראכט, wow! שטעל דיך פאר איך וואלט ווען געאונט די בילדינג. און זיי זאגן שטעל דיך פאר איך וואלט א חלק מיט די גומרי הלל בכל יום. אמר רבי יוסי יהא חלקי עם מתפללי עם דמדומי חמה, איך וויל האבן א חלק מיט די מענטשן וואס דאווענען שחרית ביים נץ, מנחה ביי די שקיעה. אמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, מצוה להתפלל עם דמדומי חמה. אונז האבן שוין געהאט אין מסכת ברכות צוויי מאל די גמרא אין ברכות. ס'איז א מצוה צו דאווענען שחרית ביים נץ און מנחה ביי די שקיעה. אמר רבי זירא מאי קרא, יראך עם שמש. זאלסט דיך באווייזן עם שמש, ולפני הירח, פאר די לבנה קומט ארויס דור דורים, על כל פנים. ואמר רבי יוסי יהא חלקי ממתי בחולי מעיים, איך וויל האבן א חלק זיין מיט די צדיקים וואס זיי גייען אוועק פון די וועלט, אסאך צדיקים זענען אוועק פון די וועלט פון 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 חולי מעיים, חולי מעיים, זאגט רש"י שמתייסרין ביסורים ומתמרקים מעוונותיהם, זיי קומען אראפ, זיי קומען אן אויבן אין הימל פיור, זויבער, דאמר מר רובן של צדיקים מתים בחולי מעיים. ואמר רבי יוסי יהא חלקי ממתי בדרך מצוה, מיין חלק זאל זיין מיט מענטשן וואס זענען געשטארבן אויפן וועג. צו טון א מצוה. שוין, איי, פרעגן דיך אלע שלוחי מצוה אינן ניזוקין. ואמר רבי יוסי יהא חלקי ממכניסי שבת בטבריה, די מענטשן אין טבריה זאגט רשי מפני שהיא עמוקה ומחשכת מבעוד יום וסוברין שחשיכה, זיי זענען מקבל שבת פריער. איך וויל האבן א חלק מיט די מענטשן פון טבריה וואס זיי מיינען אז ס'איז שוין נאכט ווייל ס'ווערט ביי זיי טונקל פריער. וממוצאי שבת בציפורי זאגט רשי שיושבת בראש ההר ובעוד כשהחמה שוקעת נראה שם אור גדול ומאחרין לצאת. טייטש ומאחרין לצאת. כל מקדש שביעי כראוי לו המחכים נו פון די וואס ווארטן מיטן זאגט די הייליגע גמרא אמר רבי יוסי ביז דערווייל איז אלעס רבי יוסי זעה איך wow אמר רבי יוסי יהא חלקי ממושיבי בית מדרש פון די אלע וואס ממושיבי בית מדרש זאגט רשי חזנים מאספי תלמידים בכל יום לבוא ער רופט צוזאם די מענטשן ולא ממעמידי בית המדרש ס'איז אויך דא ממונים וואס פלעגן אויסקלאפן לאנטש בראנטש איך וויל נישט ואמר רבי יוסי יהא חלקי מגבאי צדקה איך וויל האבן א חלק מיט די אלע וואס וואס נעמען צוזאם ולא ממחלקי צדקה פון נישט די וואס טיילן אויס זאגט רשי זאגט רשי אזוי, די וואס נעמען צאם צדקה דארפן זיין צוויי, די וואס טיילן אויס דארף זיין דריי, יעדע קאסע, א קאסע פון פון צדקה, איינקאסירן צוויי, אויסטיילן דריי, פארוואס? והמחלקים אותה עליהם לבדוק לפי הצורך לכל אחד ואחד ופעמים שקרובים דעתם לרחם על זה, ווייל אסאך מאל ווילן זיי געבן פאר איינעם מער און פאר איינעם ווייניגער. ואמר רבי יוסי יהא חלקי ממי שחושדין אותו ואין בו, איך וויל האבן א חלק אין די מענטשן וואס מען איז זיי חושד אויף עפעס א עבירה און ס'איז נישט אמת, אזוי קומען זיי אפ. אמר רב פפא לדידי חשדו, מיך האט מען חושד געווען מיט עפעס א עבירה, און ולא הוה בי, איך האב נישט געהאט די עבירה. אמר רבי יוסי, אז מען רעדט שוין פון רבי יוסי, חמש בעילות בעלתי ונטעתי חמשה ארזים בישראל, איך האב געבוירן פינף קינדער, איך האב איינגעפלאנצט פינף טענענביימער, ומאן נינהו, רבי ישמעאל ברבי יוסי, רבי אלעזר ברבי יוסי, רבי חלפתא ברבי יוסי, רבי אבטילס ברבי יוסי, רבי מנחם ברבי יוסי. פרעגט די גמרא והא איכא, האסט דאך נאך איינעם, ורדימס, זאגט די גמרא ניין, ורדימס איז מנחם, אמאי קרי ליה ורדימס, ער האט אזא שיינע פנים ווי א רויז, שפניו דומה לוורד. פרעגט די גמרא וואס הייסט למימרא דרבי יוסי מצות עונה לא קיים, נישט געהאט קיין שייכות מיט זיין ווייב, ער איז געווען אפגעטיילט, נאר פינף מאל האט ער געהאט שייכות, אלא אימא חמש בעילות בעלתי ושניתי, און פון דעם איז געשען, זאגט רשי כדי שיהיו זכרים, ווייל די גמרא זאגט דאך מסכת עירובין הרוצה שיהיו בניו זכרים יבעול וישנה, פון דעם איז ארויסגעקומען די פינף צדיקים. אז מען האט אזא טאטע וואס פרייט זיך מיט מצוות שבת, און פרייט זיך מיט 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 יעדע זאך, יעדע זאך, און מיט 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 דאנקען דעם אייבערשטן, אוודאי קומט ארויס חמשה ארזים. אמר רבי יוסי מימי לא קראתי לאשתי אשתי, איך האב קיינמאל נישט גערופן מיין ווייב אשתי. איך האב קיינמאל נישט גערופן לשורי שורי, איך האב גערופן מיין ווייב מיין שטוב, לאשתי האב איך גערופן ביתי, און לשורי האב איך גערופן שדי, ווייל דאס איז דאך די עיקר אויף די פעלד. פארוואס? ער האט גערעדט איידל. זאגט רשי אף שיחת חולין שלי יש ללמוד הימנה חכמה. וואס די ווייב? ס'איז מיין שטוב, זי פירט די שטוב. זי איז די שטוב, וואס דארף איך מיך קריגן מיט איר? וואס דארף איך מיך קריגן מיט זי איז די שטוב, וואס גייט דיך אן זי וויל זאל ליגן אזוי? וואס גייט דיך זי וויל דער טיש זאל ליגן אזוי, וואס דארפסטו מאכן פון דעם א גאנצע עסק? פרעג דיך, איז מיין שטוב, דארף איך איר מכבד זיין? אז איך וויל איר מכבד זיין וועט ארויסקומען חמשה ארזים. אמר רבי יוסי מימי לא נסתכלתי במילה שלי, איך האב קיינמאל נישט געקוקט אויף מיין ברית מילה, זאגט רשי מרוב צניעות. פרעגט די גמרא, איני? סאו דאס איז געווען רבי יוסי'ס זאך? פארוואס דעמאלטס רופט מען אים נישט רבי יוסי הקדוש? די גמרא פרעגט פארוואס רופט מען רבינו הקדוש? פארוואס האט ער באקומען דעם טיטל? פרעגט די גמרא ואמרו ליה לרבי מאי טעמא קראו לך, מ'האט געפרעגט רבי פארוואס רופט מען דיך רבינו הקדוש? אמר להו מימי לא נסתכלתי במילה שלי, כ'האב קיינמאל נישט געזען מיין ברית מילה, כ'ווייס נישט וויאזוי איך זע אויס, געווען אזוי איידל, נישט נאר אויף א צווייטן. סאו אויב איז דאס רבי יוסי'ס מעלה, וואלט מען אים אויך געדארפט רופן. ענטפערט די גמרא ברבי מילתא אחריתא הוה ביה, רבי האט אויך געהאט נאך א גרויסע זאך, שלא הכניס ידו תחת אבנטו, האט קיינמאל נישט אראפגעלייגט די, כאטש די הענט איז אים געגאנגען אינעם גארטל, קיינמאל נישט געלייגט די הענט, איז די מקור וואס מ'זאגט אלס פאר קינדער זאלן נישט לייגן די הענט אין טאש, אז זאלן זיין קדושה, זאלן קיינמאל נישט קומען צורירן צום אות ברית קודש, דאס דארף א מלמד אריינלייגן אין קינדער, שיינערהייט, קינדער נישט דערשרעקן, מ'זאגט זיי, טאר נישט לייגן די הענט דא, דער אייבערשטער לאזט נישט, לייגט נישט די הענט, איז רבינו הקדוש האט געהאט ביידע זאכן. ווען האט ער באקומען דעם טיטל רבינו הקדוש? אמר רבי יוסי מימי לא ראו קורות ביתי אמרו חלוקי. אז ווען איך האב מיך אויסגעטון, האב איך מיך אויסגעטון אונטער די דעק, סאו די דאך האט נישט געזען די אנדערע זייט פון מיין קלייד, אלעס געווען צניעות'דיג. זאגט רש"י כשפושט חלוקו כמו שהוא לובשו דרך ראשו ומכסה על תחתוניו משום צניעות, ער געזיצן אין בעט, דאס איז די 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 חסידישע אידן גייען מיט אזעלכע לאנגע קליידער, קען אפילו ווען מען טוישט זיך ביסטו קיינמאל נישט אפן. ואמר רבי יוסי מימי לא עברתי, די זעלבע זאך מיט ביינאכט קליידער, די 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 נאכט קלייד, קענסט דיך אלץ אויסטון, קענסט דיך אלץ איבערטון, ואמר רבי יוסי מימי לא עברתי על דברי חברי, וואס טייטש? אז לא עברתי על דברי חברי, יודע אני בעצמי שאיני כהן. אבער אם אומרים לי חברי עלה לדוכן, אני עולה. אלע שטעלן זיך שוין, וואס הייסט, ביסט דאך א זר. זאגט תוספות לא ידע רבי יוסי מה איסור יש בזר העולה לדוכן אם לא משום ברכה לבטלה של כהנים האמרה תורה לברך את ישראל. נאכאמאל. אלע שטעלן זיך שוין, וואס הייסט? נו הערשי, וואס הייסט ער וואלט ארויפגעגאנגען דוכענען? ער ברענגט דא פון תוספות הרא"ש אז ער האט געזאגט בלשון גוזמא, אפילו ווען מ'האט מיך געהייסן גיין דוכענען, וואס מ'האט געזאגט האב איך געטון. דער רבי האט דאך געזאגט אויף ר' נתן, ר' נתן האט געהאט די מעלה. ער זאגט פאר איינעם קוק אן וואס ער איז ביי זיך גארנישט, קוק. באלד איינער געווען איז הונגעריג, קענסט מיר גיין קויפן בייגעלס? ר' נתן יא כ'וועל דיר גיין קויפן. ער האט געהאט אזא מידה אין זיך, אלץ קיינמאל נישט עובר אויף דברי חברו. ואמר רבי יוסי נאך איין זאך מימי לא אמרתי דבר וחזרתי לאחורי. שאם בא מישהו, זאגט רש"י, שאם בא מישהו אמרתי עליו דבר בשאול אם אמרתי כן עליו, לא חזרתי בי לומר אינו כדבריו. לפי שמתחילה אמת אמרתי וקסבר כל מילתא דאמרה אפי ליכא משום לישנא בישא. רבי יוסי האלט אז אפילו א שלעכטע זאך וואס מ'זאגט פאר א צווייטן, אויב וואלט איך עס ווען געזאגט פאר יענעם אין פנים, איז עס נישט קיין לשון הרע. לאמיר צוריק גיין, אמר רב נחמן, תיתי לי, די אייבערשטער זאל מיר באצאלן שכר דקיימתי שלש סעודות בשבת, איך האב יעדע וואך געגעסן דריי סעודות שבת, זאגט דער הייליגער רבי, רב נחמן, דער רבי בעט מען זאל עסן דריי סעודות שבת, זיך וואשן, אמר רב יהודה תיתי לי דקיימית עיון תפילה, איך האב מקיים געווען עיון תפילה, וואס מיינט עיון תפילה? עיון תפילה זאגט תוספות, איך האב אינזין וואס איך דאווען. אמר רב הונא בריה דרב יהושע תיתי לי דלא סגינא ארבע אמות בגילוי הראש, קיינמאל נישט געגאנגען אן קיין קאפל ד' אמות. דף קי"ח. אמר רב ששת תיתי לי דקיימית מצות תפילין. כ'האב מקיים געווען מצות תפילין, רש"י זאגט שלא הלך ד' אמות בלא תפילין. אויך ביי ציצית, ואמר רב נחמן תיתי לי דקיימית מצות ציצית. די צדיקים האבן זיך מחיה געווען מיט ציצית, מען האט זיך מחיה געווען מיט תפילין, מען האט זיך מחיה, מען האט זיך, מען האט זיך מחיה געווען מיט שלש סעודות, מען האט זיך מחיה געווען מיט א קאפל. אמר ליה רב יוסף לרב יוסף בריה דרבה, רב יוסף האט געפרעגט רב יוסף דער זון פון רבה, אבוך במאי זהיר טפי, וואס איז דיין טאטע? אמר ליה בציצית, יומא חד הוה קא סליק בדרגא איז ארויף אויפן לייטער איפסיק ליה חוטא, ולא נחית איז ער געבליבן שטיין ואתו כמה דלא רמייה ביז מ'איז געקומען מ'האט אים געברענגט א נייע ציצית. נאך צוויי דריי שורות, ואמר אביי תיתי לי, אביי איז דאך געווען א גרויסער ראש ישיבה, די אייבערשטער זאל באצאלן דכי חזינא צורבא מרבנן איך זעה א יונגער תלמיד חכם דשלים מסכתא ענדיגט א מסכתא רש"י זאגט שגרסה, ער האט געזאגט שגרסה. קיין רש"י, נישט שלמדה, שגרסה, עבידנא יומא טבא לרבנן. זאלסט פרעגן דיין חבר גאלד וואס ער זאגט אויף דעם שגרסה. עבידנא יומא טבא לרבנן. מאך איך פון דעם א יום טוב, זאגט רש"י אוהבין לתלמידים, ראש ישיבה היה. אמר רבא תיתי לי דכי אתא צורבא מרבנן לקמאי לדינא, ווען ס'קומט צו מיר א א א א תלמיד חכם צו א דין, לא מזיגנא רישא אבי סדיא, איך לייג נישט אראפ מיין קאפ אויפן קישן, כמה דלא מהפכנא בזכותיה, ווילאנג איך זוך אים קענען זאגט רש"י שחיבת חכמים עלי, ער האט ליב געהאט תלמידי חכמים, זאגט רש"י ער לייגט נישט אראפ די קישן עד שאראה אם יש בדבריו לזכות זיך קענען מזכה זיין. אמר מר בר רב אשי פסילנא ליה לצורבא מרבנן לדינא, איך בין פסול, איך קען נישט זיין א דיין ווען ס'קומט א תלמיד חכם. אזוי ווי איינער האט ליב געלט קען ער נישט זיין ביי דין תורה ווייל ער גייט יענער איז אים משחד, איך קען מאי טעמא דחביב עלי כגופאי, איך האב אים ליב אזוי ווי מיר אליינס, ואין אדם רואה חובה לעצמו, איך קען נישט זען אין אים קיין שלעכטס. דאס זענען געווען די צדיקים, זיי האבן ליב געהאט אידישע קינדער, זיי האבן ליב געהאט תורה, זיי האבן זיך מחיה געווען מיט פשטות יהדות, דאס דארף מען אריינברענגען אין אידישע קינדער בפרט א מלמד. זינגען מיט די קינדער א מחיה ציצית, א מחיה קאפל, אוי א מחיה ציצית, אוי א מחיה ציצית, א מחיה איך גיי ציצית, און נאכדעם זינגט מען א מחיה קאפל, און שקויעך באשעפער אז איך גיי מיט ציצית, העלף איך זאל אייביג אנטון מיין ציצית, און זיך אייביג פרייען מיט די ציצית, און זיך אייביג פרייען מיט די קאפל. און וואויל איז דיר אז דו אז דו אז דו וואס ברענגסטו דא? וואס איז עס? כ'הער נישט. ווער האט ווער באצאלט עס? כ'הער נישט. זאל שוין צוריק טראגן. שוין לייג עס שוין צוריק אין די קאר, שוין צוריק טראגן. ווער באצאלט עס? כ'ווייס נישט. חדר דארף א זייגער? כ'ווייס נישט. שוין צוריק טראגן. שוין, די אייבערשטער העלפן מ'זאל זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא. איך האף צום אייבערשטן צו מאכן א שיינע סיום בעזרת השם. קען נוצן דעם נייעם בנין. יא, ער פרעגט מיך, איך וויל אראפברענגען דא מענטשן, זאג איך אים, דאס איז קעגן מיין, איך וויל אראפברענגען דא, איך וויל נישט זאגן קיין נאמען, זינגערס. וואס וויל מלערנען ישיבה? ספאנסער? איך ברענג א אפילו דו'סט ברענגען געלט וועל איך ארויסוואקן פון דארט, איך האלט נישט פון דעם, איך עקל זיך פון דעם. עס נעמען אפאר אינגעלייט וועלן זינגען מאכן לעבעדיג פרייליך, איך עקל זיך פון דעם. וועסט אראפזעצן דא א מענטשן ווי מיט די מיט די אן די בערד. מיט דאס מאכן א מצב? איך עקל זיך פון דעם. נעמען אפאר צושטרויבעלטע בערד און זיי זינגען הוי יא מד ר ד ד ד ד ד וואס כ'וועל ברענגען דא אפאר קמץ בערדלעך מיט פתח בערדלעך דאס זאל זיין אויף סטעידזש? וואס ווייז איך פאר מיין יוגנט? וואס וויל איך מיין יוגנט זאל זאל האבן? זאל ליב האבן? וואס וועט דיך פרייליך מאכן ביי די סיום? שידוך קומען. שרייב השתתפות ראש ישיבה. וועט זיין פרייליך. ניין, איך קען אויך פארשטיין זאל זיין זיין שיין, נישט קיין. וועסט אפשר אריינברענגען נאך אביסל לימוד התורה ביי אינגעלייט, אבער וואס איז שיין ביי יענעם איז נישט שיין ביי מיר. אז מ'איז זוכה, מען כאפט זיך ארויס אינמיטן טאג, מען לערנט אביסל גמרא, דאס בלייבט. איך ווייס נישט וואס דו האסט פון דיין גאנצע טאג היינט, וויפיל געלט דו האסט געמאכט היינט, וויפיל געלט דו האסט דערלייגט היינט, אבער דאס בלייבט. דאס בלייבט. אז דו קענסט דאס מסביר זיין פאר אינגעלייט, איך זוך דא, איך זוך דא צו משתלט זיין אויף איינעם? וואס בויסט דיך דירה? וואס דארפסטו פון דיין דירה? וועסט מאכן א כפירה וועסטו מאכן? הלוואי הלוואי דו קענסט אריינברענגען, א אינגערמאן קויפט זיך א דירה'לע, קאסט אים נישט קיין סאך געלט, קאסט אים נישט קיין סאך טעקסעס, קאסט נישט קיין סאך געלט, קאסט נישט קיין סאך טעקס, בויען פאלאצן, קברים, וואס האט מען מתפלל געווען, וואס האט מען געהאט נעכטן, מען האט מתפלל געווען על השרון שלא יהיו בתיהם קבריהם, אה אין ירושלמי, געהאט אין ירושלמי נעכטן, דער כהן גדול מתפלל געווען אין קדשי קדשים יום כיפור א קורצע תפילה אז די הייזער זאלן נישט זיין זייערע קברות. פשטות מיינט עס זאל נישט ווערן פארפלייצט. שלא יהיו בתיהם קבריהם. א קבורה. מענטש דארף דרייסיג יאר צאלן מארטגעדזש פארוואס? פארוואס? אז דו גייסט געבן א דריק דעם וואנט און ס'גייט זיך עפענען א סוכה, גייסטו דרייסיג יאר ארבעטן אווערטיים צו קענען באצאלן די מארטגעדזש? איך וועל דארפן צוזאמשטעלן א סוכה פאר סוכות, וואס איז געשען? אבער דרייסיג יאר, איך זיץ מיט די פיס ארויף אביסל מיט מיין ווייב מיט מיינע קינדער, איך קען איך קען איך קען קוקן אויף זיי. דו ווייסט וואס מיינט א מארטגעדזש זאל לעכערן מיין קאפ? קענסט נישט אריינברענגען צווישן צווישן אינגעלייט? נישט שומרים קארדס, דער ראש ישיבה וועט ווייטער רעדן, דער ראש ישיבה וועט ווייטער רעדן. איך האב איינער פון די אינגעלייט וואס בלאזט אויף מיר נאך פון דעמאלטס, ווייסט וועם איך מיין. קומען צו זיין וואכטנאכט, זאג אים, מאכסט דיך משוגע? מאכסט דיך משוגע? פון דעמאלטס איז ער אביסל אזוי. איז וואס? טשוז א רבי, טשוז א ראש ישיבה. ער פרעגט מיך פריער, אפשר איז דא געשען די זעלבע זאך וואס איז געשען ביי ענק, דא וועט ארויפגיין די פרייזן אזוי ווי דארט. זאג איך אים, ס'קען נישט געשען, חוץ אז איך חוץ אז איך וועל אנהייבן ליב האבן געלט. ענקער רב דארט קען נישט זאגן פאר די מענטשן ווייל ער האט מורא פון פארלירן מענטשן, פארלירן געלט. אויב טוט ער, אויב וויל ער טון וואס די רצון השם איז, זאגט ער פאר די בעלי בתים, פיין, איך גיי יעצט ערגעץ אנדערש, מיט צען מענטשן, וואס? ביזדערווייל דארף איך נישט קיין געלט, און ביזדערווייל דארף איך נישט קיין מענטשן. דער אייבערשטער וועט מיר העלפן ווייטער. איז ווער ס'וויל קומען דא, און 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 אויף צום אייבערשטן, זאל בלייבן אזוי, מ'וועט נישט ארויפציען די פרייזן, מ'וועט קענען וואוינען פשוט, ביליג. אזא הארץ, די הויז דארף מען מאכן א מוזיעם פון דעם. ווייזן פאר יעדן אינגערמאן, קוק קוק אן, א אינגערמאן בויט א הויז און ער קען גארנישט, ער קען נאכנישט אין פינף יאר ארום ווען ער גייט מיט צאלן מארטגעדזש גע'שחט'ן ווערן ביידע סימנים. וואס איז שלעכט קויפן פשוט? כ'פרעג דיך. דאס האט מיר ארויסגעשלעפט דא צו מאכן א שטעטל מיט מאכן דא טייערע הייזער? כ'פרעג דיך. מענטש זאל קענען וואוינען, קען קען איך שוין צוריק גיין פאר רענט אין וויליסבורג און שוין. מענטש קען וואוינען דא האט א האט א הרחבת הדעת אביסל און ס'קאסט אים נישט דאס לעבן. מ'גייט מ'גייט שוין באלד אהיים. קען דו ביסט נאך פון די ערשטע. א מענטש לעבט זיבעציג יאר, וויפיל איז די האלב פון זיבעציג? שוין איך בין שוין פון די אנדערע זייט.